بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح ناخذ المحاضرة الثانية عن البنكرياس. Learning objectives of this lecture are طبعا نكمل management of severe acute pancreatitis، وناخذ بعض complications اللي هي مثل pseudocyst of the pancreas. الموضوع الثاني راح نناقش assessment and management of chronic pancreatitis. ثالثا راح ناخذ ال diagnosis and treatment of pancreatic cancer. طبعا سنيجي على المانجمنت مال severe acute pancreatitis. خلينا نتكلم، احنا بالمحاضرة السابقة تكلمنا عن المانجمنت of pancreatitis in general، وقلنا أول شيء لازم نعرف نشخص هل هو هذا pancreatitis or not. هذا السؤال الأول لازم نجاوبه. شخصنا انه هذا pancreatitis، بعدين وراها لازم نعرف severity of pancreatitis، هل هو mild، هل هو moderate، هل هو severe. زين، وراها نسوي المانجمنت مال كل واحد. اذا كان عندنا وصلنا انه هذا acute pancreatitis، بالسكورينج سيستم اللي تكلمنا عنها اللي هي رانسون سكور او جلاسكو سكور او اباتشي سكور، صار حددنا انه هذا severe acute pancreatitis. شلون نسوي له مانجمنت؟ هذا لازم نسوي له admission للانتنسيف كير يونت او للاتش دي يو يونت. طبعا هذا اذا كان عندنا يعني respiratory care يحتاج ventilator او 2 organ failure فيحتاج intensive care unit. اما اذا كان عنده 1 organ failure مع عدا respiratory فهذا يحتاج ال HDU. فالintensive care وال HDU يعتمد على الأورجان فيلر مالت البيشنتس. الذول اللي عنده severe acute pancreatitis عنده احتمال complications اللي هي احتمال local complication، فنحتاج له contrast enhanced CT scan. فمعظم البيشنتس اللي severe pancreatitis يحتاج contrast enhanced CT حتى شو نشوف اكو pancreatic necrosis لو ماكو pancreatic necrosis، اكو fluid collection لو ماكو fluid collection. فبالسي تي سكان راح نشخص اكو pancreatic necrosis لو ماكو. فاذا شخصنا اكو pancreatic necrosis بالسي تي سكان راح نحتاج نسحب under ultrasound او سي تي سكان guidance، نحتاج نسحب fluid ونسوي له fine needle aspiration cytology ونشوف اذا كان sterile فنcontinue with the conservative treatment بالintensive care unit او بالHDU observation و supportive treatment للorgans. اما اذا كان infected يعني هذا النيكروسيس infected بال FNA فهذا شي يسوي له عادة. سابقا كان يسوي له لابراتومي وانتيبايوتيك. اللابراتومي شي يسوون باللابراتومي؟ remove all the dead necrotic tissue. all necrotic tissue should be removed. يعني هي net dead tissue، وهذه dead tissue تسوي infection أكثر، فلازم كل dead tissue يروح. thorough wash out of lesser sac، يغسلون lesser sac والمكان اللي بالperitoneal cavity normal saline بحيث يصير اسمها thorough wash out of lesser sac، ويخلون مرات درينات بحيث يعني نقدر نسوي in washing يعني ندفع فلويد ونسحب فلويد. فمرات two wide bore close section drain احتمال نحتاج. طبعا من ضمن احنا فاتحين بطنه، فمن ضمن اذا كان جول ستون ديزيز الكوز مال بنكرياتاس قلنا معظم الاحيان هو جول ستون، فاذا كان اكو جول ستون باثولوجي لازم dealing with the gallstone pathology. والبيشنت راح يطلع عنده severe acute pancreatitis ما يقدر ياكل مرات، واحنا قلنا الفيدنج is very important فيسووا له feeding جوجونوستومي. زين، وراها احتمال يسدون البطن، تنسد مو فاتحين بطنه يسدوها للبطن. زين، closure of the laboratory. ومرات لا ما نقدر او نفكر انه ما نريد نسدها وراح نرجع مره ثانيه ورا يومين ثلاثه نشوف المريض احتمال نكروسكتومي اكثر مره ثانيه فيسموها لابروستومي، يعني تبقى البطن ما تنسد سوتشرين كومبليت، مجرد سايلو باج فتشي بحيث يعني مرات يعني مثل الكيس مالت المغذي ينفتح زين وينسد الابدومينال وول ونرجع ورا يومين ثلاثه نشوفه. هذا هو المانجمنت اللي نقدر نسويه بالسيفير اكيوت بانكرياتايتس. but اكو تشينج بالمانجمنت هذا. yes there is a change بالسلايد الثاني راح نشوفه. التشينج اللي صار
The majority of patients with the peri-pancreatic sepsis can now be successfully treated conservatively. يعني فالconservative شنو الفكرة انه اكو peri-pancreatic abscess او collection او pancreatic necrosis infection. هذا under CT scan و ultrasound guidance يسوي له drainage ومرات يسوي له washing ويخلوا له حتى مرات drain تيوب على مود يسوي له wash and drainage. فهذا بدل ما يفتحون بطنه فيسوي له under ultrasound CT scan drainage and washing. والنيكروسكتومي اللي حتكلم عنها بالسلايد السابق اللي هو لابراتوري معناته should be necessarily in a very small proportion of patients. فمعظم الأحيان هسه severe acute pancreatitis necrosis managed by conservative means. هذا السلايد كلش مهم in patients who has gallstone pancreatitis. يعني الكوز مال البنكرياتايتس هو شنو؟ الجولستون، واحتمال الجولستون موجودة بالجول بلادر ومرات تنزل جزء من الستونات، مرات المايكروليثياسيس يصير تنزل وين؟ بالسي بي دي، ومن السي بي دي تروح للكومن اوبننج وتسوي اكيوت بنكرياتايتس. فبهذه الحالة شنو نسوي لهم دول اللي عندنا احنا؟ هذا جواب على السؤال الثالث اللي هو لازم شنو المانجمنت اوف ذا كوز. شو نسوي لها؟ هنا بهالحالة the gall bladder and the gallstones اللي هي احتمال موجودة بالسي بي دي should be removed as soon as the patient is fit to undergo surgery. لما he is fit for surgery should be removed. preferably before patient discharge from hospital. يقول لك on the index admission، يعني بنفس admission مالته، مو يطلع ويرجع مرة ثانية. طبعا هذه عادة بالمودريت بانكرياتايتس، بس البيشنت عادة بالسيفير acute pancreatitis اللي عنده organ dysfunction هذا عادة difficult to be done at the first weeks or second weeks، مرات postponed 4 to 5 6 weeks more sometimes post acute pancreatitis. ليش؟ لأن إلى أن يصير patient fit for surgery. Pseudocyst of pancreas is a collection of amylase rich fluid enclosed in a well-defined wall of fibrous or granulation tissue. يعني هو عبارة عن collection of amylase rich fluid يكون محاط بيش well defined wall، أما fibrous tissue أو granulation tissue. The formation of pseudocysts requires at least 4 weeks or more from the onset of acute pancreatitis. More than half of these patients with a pseudocystic pancreas will be found to have a communication with the main pancreatic duct. نصهم تقريبا دول pseudocystic pancreas عندهم connection communication ويا pancreatic duct، main pancreatic duct. A pseudocyst is usually identified on the ultrasound or CT scan. شلون نشخصها؟ بالالتراساوند، والافضل عندنا طبعا هو السي تي سكان. بدنا نشوف السي تي سكان هنا بهذا السلايد. endoscopic ultrasound، يعني نسوي الاندوسكوب والتراساوند بالاندوسكوب and aspiration of the cyst is very useful. يعني او جي دي يدخلون وبالاندوسكوب يسوي endoscopic ultrasound ويسوي aspirations from the fluid. هذا شو فائدته؟ الفلويد should be sent for measurements of 3 شغلات اللي هو الكارسينو امبيرينج انتيجين CEA والاميليز ليفل والسيتولوجي. فثلاث مكانات ندزها: كارسينو امبيرينج انتيجين والاميليز ليفلز اند سيتولوجي. اذا pseudocystic pancreas هو الكوز مالته acute inflammation معناته، ففلويد from the pseudocyst typically has a low carcinoembryonic antigen، بينما بالتيومر نلقى carcinoembryonic antigen عالي. pseudocystic fluid usually has a high amylase level، بينما بالتيومر low amylase level.
السيتولوجي typically reveals inflammatory cells in the pseudocyst، بينما بالمالجنانسي يعني CA of the pancreas مرات يكون cystic presentation فنلقى malignant cells. فلذلك endoscopic ultrasound and aspiration of the fluid is very useful to differentiate between the acute pancreatitis and other differential diagnoses واللي هو احتمال malignant cystic formations اللي presentation with the malignant pancreas. Pseudocyst will resolve spontaneously in most instances، يعني معظم الأحيان يكون spontaneous resolution للpseudocyst. But on other hand there is the complication can develops، يعني other hand يعني هو يقول لك معظم الأحيان هو spontaneous resolution but complication may occur. والcomplication هواية، يعني مرات هذا يصير infection بالسيست نفسه فيؤدي إلى abscess واحتمال systemic sepsis. احتمال هذا السيست rupture، والرابتشر إما يكون أما للجت مثلا فيصير عندك gastrointestinal bleeding أو intestinal fistula أو into the peritoneum فيصير peritonitis، يعني fluid ينفتح للبريتونيوم فيصير peritonitis. السيست مرات يصير enlargement زين، فإذا صار enlargement راح يسوي pressure effect. البريشر افكت مرات يكون على البلياري فيسوي obstructive jaundice، او مرات على الجاستريك اوتلت فيسوي bowel obstruction. كذلك بسبب اللارج فيسوي pain. والكومبليكيشن الاخير احتمال erosion into the vessel فيجيك hemorrhage into the cyst او hemoperitoneum. فهذه هي الكومبليكيشنز اللي that might occur with the pseudocyst pancreas. الpseudocysts that are thick wall or large اللي هو over 6 cm in diameter أكثر من 6 سم cyst have lasted for longer than 12 weeks or have arisen in context of chronic pancreatitis، يعني كان هو مو acute chronic pancreatitis on and off are less likely to resolve spontaneously. لذلك احنا قلنا معظم الأحيان هو يكون resolved complication may occur، وهذول الفيتشرز اللي هو unlikely to resolve اللي هي إذا كان thick wall أكثر من 6 cm صار له 12 أسبوع زين، وهو أصلا الكونتكست مال chronic pancreatitis مو acute pancreatitis، هذول less likely to resolve spontaneously. فنحتاج the therapeutic intervention are advised. شو وقت ننصح بالtherapeutic intervention only if the pseudocyst causes symptoms، إذا كونت symptoms أو complication. شنو symptoms؟ مثلا pain مثلا أو pressure effect مثلا. والcomplication اللي هي مثلا infection أو rupture أو erosion to the vessel. أو مرات شنو or if a distinction has to be made between pseudocyst and the tumor. مرات ما نقدر نوصل هل هو هذا pseudocyst أو acute pancreatitis complication اللي هو أصلا malignant tumor مالت البنكرياس، فيحتاج therapeutic intervention بهذني 3 حالات، أما إذا كان symptoms أو complication أو يريد يميزه عن المالجنانسي. In therapeutic intervention there are 3 possible approaches to drain the pseudocyst. أما percutaneous under CT scan ده مثل يسمى percutaneous drainage، أو endoscopic اللي يدخلون اندوسكوب للستومك ويدخلون مثل التيوب بين الستومك وبين السيست بحيث يصير درنج internal درنج للسيست للستومك، أو سيرجيكال، والسيرجيكال احتمال open واحتمال لابراسكوب. هنا بالاوبن مثلا هسه هذه الموجوده عندنا قدامنا بالصوره، يدخلون يفتحون بطن لابراتومي، بعدين يفتحون الستومك الانتيريور وول، بعدين يفتحون البوستيريور وول زين الى ان نوصل للسيست. نفتح السيست يصير درنج او ذا سيست وين بالستومك ويسوي له سكشن، بعدين يخيطون الحواف مالت السيست ويا البوستيريور وول مالت الستومك فصار internal درنج من السيست لوين للستومك، فبعدين وراها يخيطون الانتيريور وول اوف ذا ستومك ويسدون الابدومن، فهذا يسمون internal درنج. فالبوسيبل ابروتش هو اما بيركوتينوس او اندوسكوبيك او سيرجيكال. والسيرجيكال قلنا اكو لابروسكوب واكو اوبن.